Ao ao nigo bagendererete koorokia ogosemeria kwabo ase siasa chire bosio, ase abange bagenderere komoa okoboko oyore neganga y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense Doctor Fred Matiang'i, oyo bwango iga nomonachi ebiina omokoro Charles Nyachae, oyio boigo omoa okoboko okeng'o nyambane ase siasa chi'oborai bw'ebunge ya Nyaribari Chache na komenta buna mbare amo ase barachie kobwaterana koenekia buna orogongo rwa Gusii kwegendereria rore gesiasa. Yale ningependa kusema na vile nimesema hayo nayataja kama mzee, na haswa nayataja nikiangalia hapa kwetu Nyaribari, Nyaribari Chache na Kisii vile ilivyo. Niseme hivi, haya maneno hatutaweza atu, kuyasimamisha, itaendelea, lakini kuna kitu tunaweza tunaweza kuhakikisha kwamba yanafanywa na mazungumzo yote inakuwa kwa njia ya heshima. Kila mtu aheshimu mwenzake, aheshimu matamshi ya mwenzake, na yeye mwenyewe akiongea ajiheshimu. Tuangalie, tuhakikishe ya kwamba yale tunafanya tunaongea ni maneno ambaye itatusaidia itatusaidia intu buna abanyaribari kwanza iga iga noo tore intu buna abagusii and of course intu buna abakenya. It is very very important because mwishowe nyinyi wale mko hapa na wananchi kwa jumla ndio watahakikisha that the road we follow is a road that will produce positivity. Banto mabakwani na rambirambi omotang'ani in the morning naboka omonto omotang'ani nakwana nesimu omosani one okorokwa omweshimiwa Doctor Fred Matiang'i Moboigo more? Ontebie abanyaribari nimbanchete, bankwaneri b'amagoko, naende bankwaneri abanyaribari aba nabande more aa. Mwanchire amakwani a Doctor Fred Matiang'i? Oyo o kabere nomwana ominto, omwana o nkaiga, omwana o nkaiga okorokwa Omweshimiwa Joel Okengo Nyambane, ere nkoboigo more? Nere ere nigo twakwanete agantoma.